Os, peb mus hnub no yog Friday na. Tam sim no twb yog 7 moos tsaus ntuj lawm. Ces tos me mas. Ces peb twb muab peb cov khoom ntsaig coj mus tso nraum tsheb tas lawm ces tshuav me me li no xwb. Ces cov paj no yog cov paj na, ces hmo no yuav maub pav cov paj no thiab. Ntsaig ib txhia paj mus tso rau tsheb ces tseg ib txhia pav cia tag kis mus txog tab laj ces thiaj li tsis tau pav ntau no thiab, tsis tas ntawd los thiaj pav tau ib co ces ntxuag ces lawv twb yuav na. Ces zoo nkauj no na, peb nyob rau yav qaum teb no ces peb pav paj li no na, ces cov taub no ces peb muag li no na. Txhos paj li no ces coj muag ces ib lub taub es txhos paj no ces yog 8 dollar na, ces ib pob li no yog, pob no yog 10 dollar, pob no yog, lub no yog 8 dollar. Ces peb cov paj peb ua li no khwv khwv na, tos mas, tos mas ib pliag no wb mam mus. Ces twb tsaus ntuj na, tam sim no twb yog 7 moos lawm. Os, zoo nkauj kawg li os, tab sis mas hnub no tag kis kuv tsis khoom lawm ces kuv yuav tsis tau nrog lawv pais nram pas no farmers market na, ces kuv tsis tau mus thaij thaum lawv yuav cov paj no na. Tab sis mas lwm lub vij os, lwm lub vij ces kuv yuav mus thaij thaum es no lawv mus yuav khoom thiab na. Tos kuv hais tias kom nej yuav peb cov paj kom sawv daws leej twg ntshaw peb cov paj no ces yuav cov paus na, nws zoo nkauj li no na. Thaum nyob tom teb mas zoo nkaus tsis zoo nkauj, nej pom nws sib sib na, tab sis thaum nej dam nws los txog tsev ces nws zoo nkauj li no na. Ces hnub no twb yog Friday ces peb twb mus dam cov paj no thaum Friday hnub no sawv ntxov lawm na, tab sis mas maj maj ces tsis khoom ces thiaj tsis thaij thaum dam. Tos mas, tos mas wb twb mus. Ces hmo no yuav pav kom tas ob peb thoob no tso. Vim peb muab cov ntau tsaws mus rau tsheb, koj tsum tau muab cov khoom no ntsaig ib txhia mus teem cia na, ces tag kis sawv ces koj thiaj ntsaig tsuag tsuag me ntsis xwb thiaj yeej na. Ces no yog ib re paj, cov paj no peb nyob rau yav qaum teb pem no peb muag ib re no yog 8 dollar. Os, ib tug niag kab nyuam dev nyob ntawd me thaub. Na, yog niam mas ntshe niam twb quaj tshawv tuag. Over here, see? Oh my God! Daddy, it's a caterpillar. Thaub, muab tshem tsam nej chob niam, tag kis nyob tsam nej Meskas yuav ces chob Meskas. No, tus ko yog kab ntsig xwb na. Muab nws coj pov tseg tsam nej Meskas. Ces tsaus ntuj na, tag kis lub tshuaj no peb muab lub tshuaj no nog ib nra thiab na. Ces peb lub tsheb loj nyob rau sab qab tsev sab ntawd lawm. Ces peb muab tsheb ib pliag no ces yuav teeb rau lub tshuaj no, lub tshuaj no ces txawb cov paj, ho ib co twb muab tso rau ntawd ua ntej lawm. Peb khwv kawg lawm, peb lam yog Hmoob Meskas xwb. Hu ua tib neeg no nyob, yog tias koj tsis khwv ces koj yeej tsis tau noj na. Koj khwv koj thiaj tau noj na, cov tsis khwv ces nyob nyog noj nyog xwb na, ho cov khwv khwv mas lawv noj seem noj so noj lwam lug li na. Qhov no mas yeej hais tsis dag li os. Cov khwv zog mas yeej noj seem noj so zog na. Ho cov khwv tha mab das xwb mas nws yeej tsis tshua muaj noj heev thiab. Pais dab tsi, yog li pais lauj. Twb tsaus tsaus ntuj li no na. Tsaus ntuj heev li os. Yuav mus dab tsi puag tom koj na?